run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Halo teman-teman, kembali lagi di VNB Game. Oke, di video kali ini saya akan memberikan tutorial tentang GTA 5 lagi ya teman-teman, yaitu cara memasang mod forest ya teman-teman, mod forest ataupun mod hutan ya teman-teman di dalam game GTA 5 ya, tentunya dengan cara yang sangat mudah ya. Oke, sebelum kita mulai jangan lupa subscribe dulu dong channel saya VNB Game dan follow Instagram saya juga di novan_vnb. Oke, pertama-tama kalian download dulu bahan-bahan yang dibutuhkan ya teman-teman. Seperti biasa untuk melakukan modding di GTA 5 itu ada 3 tool basic ya, yaitu scriptbook v, kemudian scriptbook v.net, kemudian sama openiv ya. Untuk link ini akan saya kasih di deskripsi ya teman-teman. Oke, kemudian adalah modnya itu sendiri, yaitu forest ya teman-teman. Nah, untuk forest nanti dia penampakannya seperti ini teman-teman. Nantinya di bagian pegunungan di GTA 5 itu nanti akan banyak ada tumbuhan ya teman-teman, seperti pepohonan ya. Jadi tidak flat ya teman-teman. Nah, seperti ini ya. Oke, bahan selanjutnya adalah custom map ya teman-teman. Nah, ini adalah link untuk download custom map ya. Ini link dari Google Drive saya ya teman-teman, ini link dari saya sendiri ya, namanya adalah custom map ya. Nanti ya saya juga akan kasih ini di deskripsi ya teman-teman. Oke, pertama kita akan menginstal scriptbook v ya teman-teman. Seperti biasa caranya tinggal copy paste saja ya. Oke, saya buka dulu scriptbook v, masuk dalam bin. Kemudian kita copy semua kecuali native trainer jika kalian menggunakan menu. Kalau tidak ini boleh kalian copy ya. Kalian pilih ini dan ini, kalian copy kemudian paste ke dalam directory GTA 5 ya. Kalian paste di sini. Oke, kemudian kita akan menginstal scriptbook v.net ya. Caranya juga sama, tinggal copy paste ya teman-teman. Kalian pilih semua, kemudian kalian copy, kemudian paste di dalam directory GTA ya. Oke, kemudian ini saya close. Oke, setelah itu kita akan menginstal OpenIV ya teman-teman. Nah, OpenIV, cara installnya sangat mudah ya teman-teman, tinggal double click saja ya. Ikuti petunjuknya, tinggal next-next saja ya teman-teman, setelah itu selesai ya. Oke, jika sudah memasang OpenIV, kemudian kita buka OpenIV ya teman-teman. Kita pilih Windows. Oke, jika sudah terbuka OpenIV-nya, kalian klik di sini edit mode ya teman-teman. Nah, kemudian jika kalian pertama kali menginstal OpenIV, nanti di sini akan ada peringatan AC Manager ya. Kalau tidak ada bisa masuk ke dalam tools, kemudian AC Manager. Kalian install semua ya teman-teman. Ini kalian install, kemudian ketika menginstal OpenIV AC nanti akan ada peringatan create mod folder, itu di yeskan saja ya. Setelah itu kalian close. Nah, kemudian kalian download tadi ya teman-teman custom map dari link yang saya kasih dari Google Drive saya ini, kalian download. Setelah itu kalian buka ya teman-teman custom mapnya sebentar. Nah, kalian buka ini custom mapnya. Nah, kemudian kalian masuk ke dalam example DLC pack. Di sini ada custom map, kemudian kalian copy ya teman-teman ke dalam OpenIV, kalian masuk ke dalam mod update X64 DLC pack. Kemudian custom map-nya ini kita drag, kita tarik ke dalam sini teman-teman. Oke, jika sudah kalian balik lagi ke mod, kemudian update, kemudian masuk ke dalam update RPF.
kemudian common data, kemudian kalian cari file yang namanya dlist ya teman-teman. Nah ini kalian klik kanan kemudian edit, kita scroll ke bawah, kemudian ini kita copy, kita blok, kemudian kita copy ya teman-teman, kemudian kita enter, di bawahnya kita paste lagi. Nah kemudian ini kita hapus ya, ini kita ganti namanya sama seperti ini teman-teman, kita ambil dari sini kemudian kita paste ya. Oke, custom map ya, kalau sudah kita klik save. Oke, kalau sudah ini kita custom mapnya kita close ya, kemudian kita balik lagi ke mod, kemudian update x64 DLC pack custom map ya, kalian buka forest, kemudian kalian buka. Nah kemudian kalian masuk dalam trash ya teman-teman, trash artinya adalah pohon ya, dan di sini ada dua folder ya, shader dan juga rewood ya, sebenarnya ini sama saja ya, yang ada file yang ada di dalamnya ya, bebas boleh pilih shader ataupun yang rewood ya, saya akan pilih yang ini, kemudian masuk, ini kita tarik, kita drag, kemudian kita paste ke dalam sini teman-teman. Oke, kalau sudah ya, sudah ke paste, edit modenya kita matikan untuk meng-apply ya teman-teman. Edit modenya kita matikan, kemudian kita balik lagi, di sini ada opsional ya teman-teman. Nah, di sini ada opsional, kita bisa pakai boleh, bisa tidak boleh ya teman-teman. Di sini ada flip forest generator sama skenario ya teman-teman. Nah, oke, di sini saya tidak akan pakai ini ya teman-teman, karena saya hanya ingin menginstal pohonnya saja ya teman-teman. Oke, kemudian ini kita close, kalau sudah ini kita close, kita X, kemudian kita X teman-teman. Nah, untuk cara installnya sudah selesai ya teman-teman.